Тимофей Сметанин, Егор Чай Шагуров аатырбыт разведчик. Кини туһунан элбэхтик хаһыакка суруйан тураллар, кини туһунан арааһы кэпсииллэр. Холобур, ньиэмэстэртэн тыл ылбытын туһунан маннык кэпсээн баар. Кини разведкаҕа барарыгар элбэх киһини ылбат, элбэх киһи тыастаах-уустаах диэччи. Үксүгэр соҕотоҕун сылдьар. Дьарай биирдэ тыл ыла барар. Ол күн ньиэмэстэр үс-түөрт төгүл атаакалаан баран төттөрү оҕустарбыттар. Онон ньиэмэс икки, биһиги икки ардыбытынааҕы томторго фристэр элбэх өлүктэрэ хаалбыт. Түүн ону хомуйа ньиэмэстэр кэлиэхтээхтэрин билэрин быһыытынан, биһиги Шагуровпыт киэһэ сыылан тиийэн өлбүт ньиэмэстэри кытта хоонньоһон кэбиһэр. Кэпсэл омуна буолуо ээ, өссө кыратык утуйан ылбыт дэһэллэр. Хараҥа буоларын кытта үс-түөрт ньиэмэс наһыылкалаах кэлэн өлбүт дьону таһан бараллар. Биһиги Шагуровпыт ньиэмэс плащ палаткатын бүрүммүтүнэн сыттаҕына, кэлэн наһыылкаҕа уураары көтөҕөн ынчыктаспыттар. Шагуров хаһыытыы түһэн баран атаҕар турар киһини тэйт, тэбиллибит киһи тиэрэ барар. Оттон атыттара өлбүт киһи тиллибититтэн соһуйан сүрэхтэрин ырбаахыта тэлибирии түспүт да, тэбинэн хаалбыттар. Шагуров турар, били охтубут киһини плащ палаткатыгар суулуур да, кыбынан кэбиһэр уонна бэйэтин дьонун диэки оргууй аҕай аадайа турар.